Chaos Rising, ech begréissen iech zréck hei um Méinden. Ech sinn net alleng, de Luc ass och mat dobäi. Hello, hello. Mir hunn hei e klengen Dräierblister mat enger flotter Promokaart. Wéi nennen dir déi, Luc? Salamander. Salamander, voilà. Den Charmeleon, de Glutexo op Däitsch. Do hu mer en. Et ass natierlech erëm mat dobäi. Mir haten am Fong geduecht, yes, eng Rotation, yes, de Charizard fir eraus. Mee dir wësst, wéi Company dat mécht. Et muss ëmmer Glurak mat dra sinn. Wéi gesot, ee Blister, dat hu mer hei. The Challenge of an Eternity, dat ass mol guer net vun him rieds. Maan de Spaass einfach op, mir hunn eng Promokaart, déi bëssen eppes geet, well verschidde Leit jo Glurak Deck d'office musse spillen. Dir kennt et, ech blaméiere mech elo mam Opmaache wahrscheinlech erëm, de Luc hëlt schonn d'Flief hei eraus, dee mécht et erëm. Déi Blisteren bréngen eis ëmmer zum Verhängnis, well et ëmmer net gutt opgeet. Mee mir hunn bësse Routine, mir wëssen eis drun ze leeën. Esou, mir huelen dat e bëssen hei eraus. Well d'Kaart ass scho e bësse leider och scho kromm, well do ass soss kee Plastik gewiescht. Da ginn ech déi Promokaart emol eriwwer. 3 schéi Päck, voilà, do gesitt der d'Promokaart eng Kéier. Dir kennt et och hei, do gesitt Dir, wann ech eng Kéier esou halen, mat der Lut natierlech e bësse méi en extra Schimmern. A vue dat eng Glutexo-Kaart ass, ass déi awer heiansdo fir 2, 3 Euro, wou se ka goen, eng sténkbanal Kaart. A guer keen Charmander, guer keen Charizard dobäi. An da géif ech soen, Luc, du kanns der nach zwee raussichen. Deng. Ech hunn d'Blimmchen. Du hues d'Blimmchen, dann huelen ech souzesoen de roude Léiw hei. Ui, ui, Ansage hei, eine Ansage. Ech maache just ee Pak hei op an deem Dräierblister an dann mécht de Luc zwee. An da kucke mer, ob mer nach eppes zéien. Also mir hu schonn eng Partie Videoen opgemaach, Dir hutt scho puer e bësse gesinn. Hei als éischt ëmmer d'Codekaart. Ui, kuck déi, ech mengen, ech géif hei grad elo iergendeen hei hopshuelen. Hei hopshuelen, voilà. Dir gesitt, Dräier-Trio hei mat Dräier Feier. Dat ka jo nëmme 40 ginn. Voilà. De Watchog géint e Pumpkaboo. Oh, de Squirty. De Squirty. Oh, Babyelefant. Babyelefant. Tauros géint Deoxys. Transformation Clan géint Paräis. Awer lo kéint oh. Haus dick. Voilà, ech hunn e Roger am Reverse gezunn, Flafi hu am Reverse. Metang géint Pantep an dann déi lescht Kaart. Leider nix méi. Den Ampharos och gezunn. An wann ech lo ah, kucken hei, du has schon e Vati, ech hat schon ech hat nach nix. Voilà, da si mer scho fäerdeg vu menger Säit aus. Ech looss der einfach leien, da kanns du d'drëtt nach dobäi leeën. Yes. An dann kucke mer mol, ob mer nach eppes zéien. Wéi gesot, e Blister ass e Blister, et ka lucky sinn, mee et soll ëmmer realistesch sinn. Et huet ee just 3 Päck. An et soll net ze vill. Genau. Ech leen einfach schéin déi Beener Beineen. 3 beineen. An Dann dann kucke mer. kanns du, oder soll ech fir dech da kommentéieren? Kommentéier du, well ech hu keng Ahnung. Eemol e Belltoy, e Beyblade, de Fueroki, dee mer Oh! an engem aneren Artwork haten. Metang, Weedle. Oh, de Wuerm. Roxy's Performance, mir sinn Yes, op engem äh. Concert hei, de Golossipod, Deoxys, Deoxys. Ferrothorn. Ech weess net, u wat mech dat erënnert, mee dat ass iergendeppes. Golbat. Gut. An zu gudder Lescht den Ho-Oh. Ho. Ho-Oh. Ho-Oh. Mee wéinstens feiereg bliwwen. Natierlech, Satz mit X, das war leider nix. Mir hunn just eng Promokaart am Endeffekt hei gezunn. Mee mir sinn éierlech, Luc, en Dräierblister ass en Dräierblister. Mir haten zwar heiansdo schonn do flott Saache gezunn, mee mir kënnen net ëmmer Chance hunn. War et net esouguer ech eng Kéier? War et du esouguer? Mir haten och eng Kéier SNET Heroes elo, wou mer am Fong dee beschte Pull besat haten. Dat war mega. Ross-Dätsche oder wéi et scho méi geheescht huet, hat Lachs bis elo de beschte Pull an ech mengen, ech spoileren net ze vill, dat war bis elo den eenzege Pull, dee mer haten. Ah. Ganz deieren an schlechten Set Hust Hust. Fair enough, fair enough. Ähm, soss hues du och näischt ze soen, mengen ech, Luc? Nö, das war wohl nix. Das, das war wohl nix. Da soen ech Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis den nächste Méinde bei enger neier Folg vun Projet Chaos Rising. Bis dann an. Tschüss!